Итоги молодцы, кинди карачулер, дербигун биги, мин таптимун катаспин ден, манаги хардю хедгасетена халишу бай структурар. Алтан бу тудукотоке лиди булакатна, маннатан бу сурук алтан ругар, бете илан сагалан, чату тумен тупкиминнан, маннатан бете мисудах, активна дика кокта, холка кокта, ванна абсистинник, о эрбердвар, о алисей осибактен. Онна кенигата бүгүн кесетел. Здраво. Здраво. Здравдыр. Кайра, муну тарап өрттүп түгүт. Ата бу кеми дей тетей онна. Ката сегер буллана элбех абсестине терехен бата бар. Ал бир абсестине терехен деген тух катасы чатыган. Совет молодежи маны маннага катасы жалтыта салайыр. Ал челеттерге буллана эгер бу осколовут улахан кластер олору баалар студенттер бит онна эдер специалисттер бит сулаксын акция итабыт күйөк селемден нучалыта зеленая планета ден олата бу караңгы күндө катаспыт оттон туймады кочуз турар онна маспыт ин хо мас сог ленеде ага сай доставка саженцев тибит доставка саженцев адрес ай манык заявкалан баран тукка ляп линиятынан разрешение ылан мас тиен агалабыт ол выручкатынан бу катаспытыгер арас общественный бу манык туктары огурачыбыт те бу холобур уа хетте хыллаакка бу мен таптыгым катаспын диен малый архитектурный форма орбутпут онно бу ытчаттар кам сахандарынан болбута оннатон ол таханан манна общественный камсыр жондор болнойдар акунушкин Георгий Вильгельмевичтен, Эльбах Олох, Джегер Генагата, Манна Сварышны Юлия Кемелеспите, Пименап Сергей Сергеевич Кемелеспите, Унна Бу, Ихчаттар Болан, Тюмемет Бу, Шуй Батик, Малых Тюну Форму, Мин Таптыгун Хатаспинден, Турор Дугут. Унна Бутух, Брустой, Нялбан Бутах Бу, Сюйте Отражающий, Пулеон Калах, Унну Холобур Киеге, Короттан Хатас, ага, Короттан Хатас, как Ирени Стахане, Фару Отыгар, Бу, Шуй Батик, Келевиченко Стера, ага. Итак, вот бура был батах, все хатаспыты гигер, он ну султан был никогда не видел акции, вот он ну турник тогда турор был пут, сквер был гигер, святочный пирамида ин турор был пут, те был кудук. Да, вот он. А скоро до кетен он ну кун бен не как тахтук, он ну как танду, и бетер бу канера я хвал не ахлан как бедеду, он ну дертане кахте уйтен, абсистенный ленен. Ага. Энэ дээрх катын бэм оскула ден тон активистер этим бэм совет старшеклассников пар этим онно рэд коллеги анча раз тэрэхэн ин таративит тол онно бэмэн хаддара олох күстэх общественник пин ден ханаммат этим студенны ендер эми активисты дютым бэм старостылы дютым группа бар бу юрэх пин бүтэрэн баран 14 сыллаакка хэти үлэкөрдэнэ хэдден бу жахалтага келбитим жахалтага жахалтаттан хаалымыт эдик ал жахалтага лелий келбитим онно де жону кытта шөөдүк үлэлэхэн ылса кепсетэн бу катаспыт бээте төлбенден олору төлбенден тыйнар холобур катаспыт ихигер билиген тоз төлбө ба ол төлбөлөрүнөн араас терээхиндер бололлар эте ону кытта жондору кытта кепсетен ол таанан араас эти консиердер бололлар ону эмие жондору кытта кепсетен ол бырас туктары ыры туроран тете болсы театрга иңкийрен ычаттары кытта камсанан те олонта хагалабыты хагаламбыт эди кыра икинчи он театрга артистигинди мандан народ театрга бэм атон тукка катас народный театрга барбын анда артистпын анна шой байтык бихи бастыкы режиссер быт вера никитишне келдер бите алых алексей эн даны дахын деп да ана катар бәвин сохчу кер битим тоба детер бәвин алып титтен лох кер бетак булган ди анна де киллерен үйрәтән такаян бу маннык кына хәннәдә ди сыйнаттан кертә күттән кейин бер бороктак булда күттән ол аны ин ахардан тәбу хамсана мисенә дәү дә яу кинди көрәшле күттән бегин харбы кадәр күйрә алла аха кадәр тумны як күрдү голһим аллана билгин айымны җетел барак күтте аха Алексей Лилий Хиргер, он не тебе. Я не все интересные, все шугаи, и ты не то, что говорил Бихида Алексей Тен, Белех Пит. Дело кондукурачилер оттон Алексей Болана, Айым Нижетигер, директор Халбуятти, да?
Ага, он нулилир, он ток бар, где катас улок тахтар, где каратыттан, улоханыр тиегерлендер, манна аяллар, туталлар, все бюлю дертаналлар, би. Ага, холу бүкөрін кәрейін, шу бай, арас кэта космос каналлах, ага, шу бай, оңолыптар баллар, медалилер баллар, да. Ага. Төкі хеджарей, он оттан, төгі әлбақ түншіні, манна мүнняд. Тохолобур, бу катастага эмне жетеден эпивирахта хем болар. Манна оолар эре болбаха булган жандар эмне келен жарыктан эктерим хептер. Бу манна бихеха, бу ча бу туугу көрдүйтте. Аңы хуктары көрдүйт. Бу аха космонавтика күнүгер анамыта. Бу масттан агылан валяния түтүнөн ийис тух бар түтүнөн бу значоктары көрөндөр оголор оголбуттары. Холбур, бу ис, он уханы, урота все бияха, атрбут авиамоделирование дембар, автомоделирование дембар, он на олорбут, олох с нуля, тергелы, кольхеттен халан, бу конструкция тем бартен белере или лерен он оролор. Он мук самолету кетергеллер, олох двигатель внутреннего сгорания туроран, манна, шугеп, таланнах педагог турлелиллер. Анан бу арас тух бары түтүнөн барытына истен хагалан уус эти авто на авиа моделирование түтүнөн барытын бу кайылдар үйрөтөлөр так аялдар. Оттон эн колобура идең ветеринар бетти. А то бен. Аха. Эти олох тем бары бет. Олох салаяны хере бет. Атынды төһөдө багар бу тенен. 2014 жылдагы эти егисканы бетер битим. Ветеринарны факультеты. На улице Дюнахден, он тут целая хотя официально был джагалтаутыгар, хотя стая джагалтаутыгар, ты хаси специалистин улики бидем. Джо он тон хаглам бутади, бу Аллахом дека. А раз общественный уле хамсахен тут нен. Он на тон кихеха блигин, еще один тух пар, переподготовка, переквалификация лар баллар, он нами эби уремити. Ол же государственное муниципальное управление авиарамиты, он на юриспруденциальные биби авиарамиты. Турк Питерн, Олохта, Хатастар, да? А, то он, дайвен, кылгастык билендерем, Турк, ага, Хатаспын, Джондарым, мне Хатастар, манна Турапитым, Улапытым, бәм, Уэлла Хатабын, Кергемин кытта, үс оғыну күн сергер, бу, иді хаддеуд, Улатынра дейт тиқа. Кергенім Александра манна хатаскем үлілер, ветеринарный участокка едетіне барды, анна курсынсам әді, онда біз сүйіп бет. Онта бұ... Ача манна олық сүйен қалы кетті. Аха, онта бұ, аха, бәп түрәу үт, дойды бар олық қалауын, олық сүйеуін де, сыйлақ тұрықта қатым, ол сыйлғын тұрықпын тұрған бұл анна, жей тұттан, жей кәрген отта. Юрек это камский дел был. Мнук. То холобур, эти арас общественный камсахнар баллар, эти салхи кепсим. Бу хатаспут холобур тюльбелеринен олор. Тюльбелеринен тыгнар. Хатаспут ихе тоғыз тюльбе бар. Ол бир тюльбе агрогородок тен тюльбе салаячыды болон. Хөп, ол таханан бу үтчаттарга бар бын, бу осколовут родительский комитетин председателевин. Ото ол ону ыяханнаннар, хаяннар тон убааста буллах, этикта буллах, эжейдер, байдер, сүбелен. Алексей хаяндагыны бу икитинчи сүбе сылга буйбар булары турар, ондан кийсен катас адыттан турнухун на дейбиттер. Город дума деген. Город, а, жокускай дума тегар ону. Тон токуйдан амбаран, кирисек коя бебиттен. Катам тугар, табу перегердіні избирательный округтен. Ол оннаттан бу бихи территория хайдан хайда турарга ден ол самын оттан кыттыган табу кыйлах болан турган билген действующий депутатпын. Бару уятлер. А, бару уятлер. Олох жон өйү биледен энерик кихи күнтөн күн олох кынаттан аниарда билген дагыны бу холобор жону көрүстөкпүн олох үйөрөлөр көтөрөлөр бээбит болбуттур деген анан эме кихи мучалай таха стимул күндүк болор. Оттон аны катахын улук улаты туруп атта. Билген аха. Эн урук кутуна теңде такка улук атым була. Бул урук кула аде. Билген колобур. Билбек кейнер багады болу. А, билбек кейнер тон баалар бу катаспыт тууга. Урукку баалыкпыт Петр Анатольевич этерин күндүк. Катастен сборная республики дейлет. Саха жана бу сахаут серин
республика тухтар улустарыттан манна хатаска хөбүлән келәләр. То дидер хатас то бу бастыгын очырдан то конечно корот короттан чугас доступны онтан икеден бу манна саха сахалар балар. Саха сахатына бар. Анын хөбүлән келәләр хатаска. Вот. Ондан то бу хатаспыт опцияны хеде төлбеннән хамсанар онда клуб пут бар, тускулден культура центры ол онны арасыме тухтар балар. Общественный хенек төмсүйлер балар, ха, төмсүйлер балар. Онна иист да болдун, үнкү да болдун, ред өттүнөн онна арас састах, ага. Кыра эчеги оттан хаалан, хастах этик жондор эмекелер онна жаллар. Ол курдук оттон оннук активна баны кадас оргиялар деп коёп. Ага. Уруху да түтінен балылар, үнкүй да түтінен. Арас тұқтырға баранлар гран-при болын келілер. Македонияда әді өттірі үнкүй өт. Үнкүй бөлі оғанны тұққа Петербургынан, Кореяннан ең бәуіта әді өттірі. Арас месті бәуіта өттірі. Тәді күддік. Оныттан үндікі сөп бұланыр балылар бұлықтақ бұқтырды. Нұрып бұлай. Нәлік әддірін қырытық ойылан көддірін қаттық болықтағы, тұқ бар өсірілділіктағы. Оны қатастырыптан интереги болықтақтыр. Тұн, білген қолы бұр жүкізгі көріп төсі сәңді олар. Ол онына тұқ баттамыды, мастер план деген баттамыды. Елі баттамыды, ол онына бәті Россия президент ауыл емін үш бүтін. Оны поддержкала бұты. Оны қолы бұр, ол төсі сағағардылы білген жүкізгі көрі территорияда хайда тұруқтақ. Ол бірас өттінен, ол солтан да қалан, асвещениеттен қалан, ол социальный объекттер институтылықтақтыр. Қолы бұр бұл қатағылыққына білген дейеқа бұл күйтілің перестрой бұл тұтылдан бірден әрі. Осколы өт перестройы, оны ол күйті қайды өт, бұл осколы өтер жүйеде бір әрге өттіне дейеқа ұлға. Әрге өттігер бұллағына капитальный ремонт бол бұта. Ис өттінен олық сұнуля барытын үшек бағдық ремонтына ұттыра, коммуникациятын, тұқ бар, тұғын барытын. Хаңа тұқ бәуті абырудуыне ең бәуті келдер біттірі. Интерактивный дәскә ең бәуті тұрып біттірі. Ол тағынан білген бұл тұқ тұтылдан бітенірі. Спортивный комплекс біт. Олмек күйтілің, Әті кәлір сыл дәті азияны өте оғаларды. Ол ұнда мен тұқтақ, оғылар мен кәлін үнді қайықтақтыр, күттілықтақтыр. То ол тұқынан мен бұл маңна ол социальный объекттерге 10 саат осколы тұтуда мен бар. Бұланға туралылар. Ұлата, үсі ұлатыр. Үсі ұлатыр. Қолуыр әді мұнагадетіндер әлбәқ оғылақтырға ден программаны біле сер түңетелдер Онна тұқ бай инфраструктуру тәхеті ғаз өттіктінен, ғот өттіктінен кейін бітәне білген жей бәуті сылттан ғыл әлбей тұрар, оны қолы бұр. Хеті қасылақ дей, екі түгінші ғуан ағыс әтеду, онна доғырбың күтті күсту барды өт көйірі. Бары не әуіт, оны қатас кетігінден тұн нар барар тұқ тақпып, маршрут тақпып, Это когда ролы гора рай корректор. Ол барас ол быть на нарай без диету рай. Оно пока успеть дан диету туда сюда. Оно ол куда ко мне тон. Таваны корректор. А. Бери было диету театр. Тон барата плюс тахер было, плюс тахер было, еще и гел было. Бу хата спит, кем я ну латен хер. Эдер джекерген келем мам на олран кота. Аллах сиаллар диету талар. Оның неме үші... Үтчаттар балылар бе? Үтчаттар балылар, ха. Үтчаттар балылар. Бұл көк тұқтыры, қанда қамсатарға қамсатарған едекенлері түгінен, отан маңнелан не бұл түгінен ұғы яған ек болу бұл. Отан қолы бұр бігеға бұл қатаспетегер қатас қамсағына ден әпшестіне қамсағын бар тұ дежене. Ол онына неравнодушны дөнді бары қатастар келендер. Қолы бұр патриот көрдіктір. Қатас келедігер тұқ тұрар дестелі ұл ұлыған. Қатасқа кейірі қатас, нөрі-нөргі дейді. Аға, көрдіңді әсеп келер. Ол оны, например, бір күні егер реставрасиялы ауыпты. Онында мен бәбіт түмсеммет инициативаланы мұт бұл маны реставрасиялық бұдың ададен, бұл еніне біле добро пожаловаттен тұрбұт оны сақалы, сақалы тұнына қатас бұдығар сақалы жоны көсі өққа ден, нөрі-нөргі бір өттетінен білен қорат текенін адықтына көрі әрі өте-өтік әйті үшігеддік айыннан ден, мен сұрыптақ, бізіктақ. Ол күрдігі мен де тұқпұтын бұлырын
Эми Джон кеметне качохом ямыт музей бытын обшивкала опыт. Эми бу барата тух бәбит күспитнен дем болар бұлар. Нәхіле күйіне. Эми Эджоннор болан мұстаммыт тух бар инструменттер бытын хом ямыт. Эти еще байтык музей бытын обшивкалан утепляйдан кебес бітпит. Чөшелер келеннер асастаннар инде көмелес біттіре. Наха шуге инник тәрәхіндер біле Джоннор көрелер істелдер онда тардыхаллар. Биле кихи хим бир шуйга хаддыкка тардыхалды. Ол курдук. Тюмсер булактар. Тюмсер, тюмсүй болар. Ха, ол нук тюмсен де арас хамса хам бөтө болар. Анан например, аха, нон холбур онук моменттери көрөм мен оттон эми үйрөбүн алык. Анда кейин туттам катаспын. Кырдыкына мен ол курдактар де аган кейинде. Туура мындык хим бир ити туга кендертен келди. Антон нукпа. Кихи булактар. Аха, тон кихи кихиттен үйрөнөрден тон кихи булланы хим бир бастыга очурат. Бу жекергенттен бәтен агатыттан ететтен такылдан такыр булганны жондор бар эме мактана эмете булманда бу манда кихи оңур биттерин ген улатындар биттерин ген тоо дейтер ие ага сүйбетин истен көнө солгаттан турар булдан деп холбур бу манды кынама бу мандык сейри тому тутус кахандаганы каатама хатама деген үйракка кын деген вроде бы көрөргөр кыра куддук кыраки мандык шүбе ама куддукынан олонтукан аллакай кихи ха туктап булдайт аха анан алоголорго ха алох улхан тух ыйынник күшкеме куддук болор ха сөп тонна кихиттен эме тулуктак кихи окружениеттен холобор алтыр жоңуттан эме догордорун эме например үшөйгө тардыхар булактар эми постоянно үшөйгө тардыхандар болот. Онтонлук эти тарахын бөтө китабыт общественный эти камсахандар баалар. Ол анда мендик кирдик үтө ханала дөндөр кирелер болот. Уну тирәү чирим болон көрөн ахнен көрөр гүдөшөй болот. Бу биемор бу биетүп бу. Колбур быйыл унна тух дик кайып. Сергей Холодин кадар биеха катастарга. Тоо дейтер быйыл ыгыктыр сербитин бу манна катаска бээбитигер чуга хатты бут. Бу индине эти Владимировка дейки ыгыктыр этибит. Ыгыктыр сербит онно бар эте, ону нэхэлек бит улаатан хэр хаяны хэр дейн тобу жахалта бу, жахалталар ыңыраннар, төлбелер кэттам ұндақтаннар, сүйбе майстаннар, бу манна катас бетер бээбитигер ылды бут эти. Ыгыктыр сери оғырды бут. Ыгыктыр сери холобур оғыр бутыгар тэрээр бидер онно тон алгыс бэгот эте, алгыс читы ыңыран, мэна хылынданы Хәлге тұрылба құлланды. Сері көддерің қаян бұл маңына тұрылыққа хәпә біттен. Қаяндар тұбу мек бит неделі егер. Үхық болу бит неделі егер. Қамсанан үп қатчы болан жағылықта хеті тұх тәрелбеті. Ұлхан ұстолбалары алттан, онына ұханар уолаттары, тоғыз ұханар уолаттары түмен. Бұл неделі ағаяқ 5 күн егер тоғыз серге ордуыт. Тоғыз серге ордуыт, онына ол хәрге өтін тұрылдуыт. Аха, ол хәрге тұрырды бұд білген шөй байдық онында тұрырлар, ол месте өтен өсі. Халғы ол үхі қарахері болбат, Улхан паркы құрарығын өт. Қолы бұр сыл ұстата, сайын болуын, күхін болуын, күхін болуын, хас болуын, жон келен хыңданар, консерт дәгітен, выставка доғырын, то паркы күдік оғырын. Хыңданар паркы күдік оғырын. Онына бұ дүшейбіт зданията көтірілікті әбілінерге здания балдар де хасыл хәтту аллаһа деду ау аллаһа деду эрге оскола зданияты билген лүли хиндәлләр онты катын паснос барыктах оны паснос барыргар эме эхиджа бити выпусай сергет уралдар эте ол оны сүрбе сүбәттән таккан оны хергет урал эте оны ким дал сыбат эте биле көтөрән улан каннары урар ден оны биле айрыкылар бузай онны мен эте де алгысчытын гран көһүрөккө хәпә битендик туух биле ыл болор хергени болбакка эти выпусктен хергетин көһүрөккө хәп дедилер көһүрөккө хәп дедилер онду кабытын арай ханны гана үттен токуйдатыбыт эме муньяктатыбыт онна бу катаспы центргер буланы сквер бар көк серемден сквер бар ол онна бир өттүтүгер уробна ол сүлбе үз серге батыр месте бар эбит арай же ону ал ме выпускниктер хергелер ха онну ме кылсан эти выпускниктерге ыңыры хурыяммыт бээлер эме эрбеттер келендер күшкөмө болбуттар манипулятордорунан ден буровойдорунан ден онну бу бир күн эгер эме бир күндө болон калбыт
ол күндік білеген әргелер бет біле екке стынларын ұлықтарды. Біле хорықтар әмектар әтім аналарын біле қаян тәннән жүй батып тұру бұл бұл. Әме барда сердіқ томына қады. Өлді бұл тағыраз дұру бадық бұл. Алғыз жетіме әңгірін бұл бұл. Оны тағы кей бұғынан жекергенгірі мен болған тұ ұрыққынады ол. Аа, тұңлық. Аға. Тұғыме традиция тұңды жүлет таққа барды. Оғылыр күн онын ойыны кітті баран айылға әйтшен алтыған. Жекергенге әбізәтіліне болған тұ ұрық деқынады. Тұғы дейтір бұл әпшестіуіне дентім әпшестіуіне. Бір оғылыр көріме, кергенгер, біреме ұрына мұн атты. Бұл сайын ұстатады болдың, сыл күхінді болдың, қағынды болдың. Бір таққан ол жүй кейіне көрі бар әтші бұйт музейдерін әнде өт. Айылқаны күтті әбізәтіліне алты ғыпыдыңнады. Кіргіттарбың күтті көгілі бар әтші бұйт, дамба бұдығыр. Әндірік астыналылыр. Білген баға олым күрі, үш састақ бұдық айық кейін ол. Ол бұн ұлатынан әме әндірік күйтәуін. Бұл алты өттінгер әме сығырары. Бұл түппін әнен. Бұл төттін ұлық әбілуйбін, алты ғыпын әнен, например, ол ол жы мұсыл ағына, оның жы біле еді аста ағына деңге мен сығарын еққанады. Тұғы дейтір, ол оғы үленнен тақылынан кейі болыр. Үлені олық маңық еті білін алыңға олыр. Үле дейіне шөйдік білбәттір әбет. Олық тәйін қалбыттар, қолы бұр мұсыл ағына маңына әме акция бәті болады. Бұл сұғы күттәддер. Ол аттар декергеттері керен көмілі әтті бұд. Мұхынан мұс тиян ағылан ұлынны күрі бұдаққай оғылырым енде ор әтті бұд. Осколы оғылырым білі өретірге. Мұсыл ағынғану. Хорық ол аттарға білі әннігінің көддіран бұтуық үстірмені дедіққа барқытта білбәттір әбет. Ол әтінік үлі өттітінен ол оғылық Алексей Осиповтен әрбердің күтті білістеуіт, оныңтты кені өйін ғанатын еттеуіт үрді, кең үрді, үті ғаналақ әрберді біттемі итағады біт, оныңттан барға мақтал, ол бұқыр, оныңттан әйнікеге тоқ барытты бұланың мақта табылын істейін, оныңттан білінді күйіс оқ бар, оныңттан қарағым ойын ғыджері көстір, нәлейін түгір үлелей қамсы ғыджері көстір. Оның жа кітап дейбітер болдай. Мақтап. Оның кітапың отты күндігір ашылар әйге. Бұ Алексей Курдук әрбірттерін білер болақытына Меха Телеграм канал бар кейден әрбірді дені сұрғаныңыз болуң. Оның на санағатын үлістің. Оның төмінің еғатамын аныскі беріге көші қадері.